Turagushimiye Mana, turagukengurukiye cane, utugiriye neza, uduhaye kano karyo keza kugira ngo twongere gusangira aya majambo mazima n'abana bakunzi ba kino kiganiro igitondo gishasha. Wakoze intambara zose, waturwaniye ijoro ryose ryarenganye. Turagushimiye, none rero ngwino ubane natwe, utugirire neza, utuganirize biciye muri kino kiganiro igitondo gishasha. Buno buntu duhaye bwo kubona kino kiganiro, bwo kumviza kino kiganiro, ntitubuherwe kubupfisha ubusa, ariko umuntu wese agiye gukurikirana kino kiganiro uganire nawe mw'izina ryawe ryera Kristo Yesu, tubisavye tubyizeye, amen. Dusome rero ya majambo nababwira abonekana muri kino gitabo c'ivyahishuriwe Yohana, igice ca 3, ijambo ry'umutwe rivuga ngo icete candikiwe ishengero ry'Isarudi. Kandi wandikire umumarayika w'ishengero ry'Isarudi uti ufise impwemu ndwi z'Imana n'inyenyeri ndwi aravuga ibi ngo ndazi ibikorwa vyawe, kuvugwa kuri muzima ariko uri uwapfuye. Umurongo wa 2 uvuga ngo bwira ube maso ukomeze ibisigaye bigira bipfe, kuko ata bikorwa vyawe nabonye bisozerewe imbere y'Imana yanje. Niwibuke rero ingene wakiriye kandi wumvise, uvyitondere wihane. Nuko rero nutaba amaso nzoza nk'igisuma, nawe ntuzomenya igihe nzokubira. Imana yacu nihimbaze. Bene data bakunzi ba kino kiganiro igitondo gishasha tuno munsi nane majambo mfise ngomba ko dukuramwo ijambo riri ngaha ku murongo ugira 2 rivuga ngo gira ube maso ukomeze ibisigaye bigira bipfe. Imana yacu nihimbaze. Nano majambo rero, aya majambo dusomye na majambo tubonye mu gitabo cy'ivyahishuriwe Yohana, aho aya majambo ari amajambo amwe mu majambo yabwiwe ya mashengero indwi yo muri Aziya, niko novuga kumbure muri Aziya nkuko tubibona muri rino jambo ry'Imana. Hanyuma kandi kino ni cete candikiwe ishengero novuga ngo rigira 5 muri ano mashengero yandikiwe ano majambo canke se yabwiwe ano majambo tubona muri kino gitabo cy'ivyahishuriwe Yohana. Iri shengero rero ry'Isarudi tubonye ryabwiwe ngo ndazi ibikorwa vyawe. Ni Imana yabwiye iri shengero ngo ndazi ibikorwa vyawe, kandi ndazi yuko uvugwa yuko uri muzima. Ni kuvuga vyumvikana ko iri shengero ry'Isarudi ryavugwa hanze, ibivugwa novuga ngo ibivugwa muri media, ibivugwa mu binyamakuru, ibivugwa mu mboneshakure, ibivugwa mu kibano, ivy'abantu babonesha amaso y'umubiri. Bobo babona yuko ishengero ry'Isarudi rihagaze, rimeze neza, ari rizima. Murabona namwe kumbure nk'ishengero ryinjiyemwo ugasanga rifise ibicurarangisho, ugasanga riraririmba neza, rifise abaririmbyi bazi guhibongoza, risengera ahantu heza, ahantu hari amatapi, ahantu kumbure hakijambere, munyemerere mvuge gutyo. Nimvira yuko umuntu afatiye kuri ibyo ashobora kuvuga yuko iryo shengero ari sawa, rimeze neza, uhasengeye unezerwa, uhezagirwa. Imana yacu nihimbaza. Ariko mugabo Imana ibwira iri shengero ry'Isarudi ngo ndazi ibikorwa vyawe, kuvugwa yuko uri muzima, ariko mugabo ukavugwa yuko uri muzima atari ko biri. Ibyo abantu bakuvuga ko bavuga yuko uri muzima, yewe shengero ry'Isarudi, ibyo uvugwa ko, uko abantu bakubona, uko abantu bakwiyumvira, babona yuko wewe uri muzima, atangorane, ibintu bimeze neza, ibintu byifashe neza. Ariko jewe Imana, jewe nsesa imitima, jewe menye ivyinyegeje hari yibwina mu mutima w'umuntu, jewe mbona ibyo abantu batabona, nzi yuko uri uwapfuye. Naho abantu bibaza ngo uracahagaze, naho abantu bibaza ngo umeze neza, naho abantu bibaza ngo wewe uri umugororotsi, naho kumbure kubw'uko ubiyorobekako, kubw'uko kumbura ingene wewe
uhisha ingeso, ntibazi ko hariho ibyo ukorera mu mpisho. Abantu bazi kuri muzima, bazi ko uhagaze neza, bazi yuko wowe intahe yawe ari nziza, atawundi muntu afise intahe nziza. Abantu biyumvira yuko nimba hariho umuntu afise intahe nziza ari wewe mukristo wo mw'ishengero ry'Isarudi. Ariko jewe Imana ndaje nsanga ata bikorwa vyiza bigiye gusozerwa imbere yanje. Jewe Imana nsanga uri uwapfuye. Bahamagaye abantu bazima, abantu bose bavuga wewe, ariko jewe Imana ukuntu ndakuzi, amanyanga yawe, ukwiyorobeka kwawe, uguhisha ingeso kwawe, ibyo ukorera mw'ibanga, ibyo ukorera hariya muri rwihishwa, ibyo ukorera hariya mu gahumbezi, jewe mbizi, nzi yuko uri uwapfuye. Ubugingo jewe ndaba, sindabira ku birabwa n'amaso y'umubiri, sindabira kuri ibi abana b'abantu barabirako, ahubwo ndaba ibyinyegeje hariya mu mutima. Hariya mu mutima wawe rero nta bugingo buriyo. Yewe shengero ry'Isarudi, nta bikorwa byiza nabonye bisozerewe imbere yanjye. None rero umviriza, nubwo biruko, kuko ndagukunda, kuko ndakwitwararitse, kuko ndakubabaye, yewe shengero ry'Isarudi, kuko ntagomba yuko abantu bavuga yuko uri muzima ariko uri uwapfuye, kuko ntagomba yuko ibintu abantu bavuga iyo bagushingira intahe, bagushingira intahe nzima kandi nawe utari muzima, ahubwo uri uwapfuye. Kuko jewe ngomba yuko intahe bagushingira iba intahe nziza kandi ihuye n'ukuri k'ubugingo bududubiza buri muri wewe. Niyo mpamvu nzanywe no kukubwira ngo nugira ube maso. Hariho ibyamaze gupfa, hariho ingeso mbi wagendeyemwo, hariho ibyo umazemo iminsi, hariho ibitampimbara umaze iminsi ugenderamwo. Nubwo abantu batabibonye, nubwo abantu batabimenye, nubwo abantu batamenye ibyo ukorera muri rwihishwa, nubwo abantu batamenye amanyanga yawe unyegeje, wahishije, ata muntu n'umwe ashobora kuyamenya. Ariko jewe ndacagukunda, ndagomba yuko uhindukira, ndagomba yuko uheba ingeso zawe mbi, ndagomba yuko wihana, kuko ikinezera si uko umunyabyaha yopfira mu byaha byiwe, ariko ikimpimbara jewe Imana namuremye, nkamurema mu ishusho yanje, ikimpimbara nuko yihana ntagwe mu byaha, hanyuma ibikorwa byiwe rero bigasozerwa neza imbere y'Imana yanje. None rero nabonye yuko atabikorwa byiza ufise bigiye gusozerwa. Eherabu ugiye gusozera, eherabu urugendo rwawe rusigaje gato, eheraba uri kw'iherezo ry'ukubaho kwawe kandi ugiye gusozera nabi. None yewe shengero ry'Isarudi, ndakuburiye, ndakubwiye ngo nurabe rero, ugire ube maso, usubire wibyukiranye, usubire uhaguruke, usubire wishiture. Hanyuma rero urabe ko wokiza n'ibikorwa na bikeya byari bisigaye bigira bipfe. Mu yandi majambo byumvikana ngo hariho ibyamaze gupfa, hariho ibyo kamaze kuba, hariho ibyamaze guhumana, hariho ibyo wari warakoze byiza ariko byamaze gupfa utazoronkera ingero, kuko wamaze kubivamwo, kuko wamaze kubigihemo. Ariko haracariho dukeya tutarapfa, haracariho dukeya tutarononekara, kubera ko inzambi itaravuga. Biracakunda yuko wokwihana, biracakunda yuko wokwikosora. Hamwe rero wokwemera kwikosora, ndakugira inama ngo ugire ube maso, ukomeze ibisigaye
ibisigaye bigira bipfe, kuko ibindi byose narabye nsanga nta bikorwa bigiye gusozerwa neza imbere y'Imana yanjye. Ariko mugabo, hamwe wo kwihana haracyariho amahirwe agira kabiri, biracyashoboka hamwe wo kwikosora. Eregeje ubundi warasenga amasengesho y'iminsi kanaka, ariko muri ino minsi byagiye bizima, warabivuyemo. Muri iyo minsi iheze ugitangura urugendo ruja mu ijuru, warihangana, wariyubara, naho bogututse, naho bokurenganyije, naho bokubwiye nabi, naho bogutwara utwawe twose, waremera ukabyihanganira. Ariko ubu warabivuyemo, ubu uri gutera uhinduka uba nk'umupagani nk'abandi bose. Ariko haracariho amahirwe agira kabiri, hamwe wo kwemera ukemera kuba maso, ugakomeza ibisigaye bigira bipfe. Kuko nutaba maso, nutahindukira, nutihana, nutava muri ibyo bibi urimwo, nutava muri izo ntege nke, byose nutware dusigaye tugiye gusozera nabi. Ariko gira ube maso, ukomeze ibisigaye bigira bipfe. Ku murongo wa 3 havuga ngo niwibuke rero ingene wakiriye kandi wumvise, ubyitondere wihane. Nuko rero nutaba amaso nzoza nk'igisuma, nawe ntuzomenya igihe nzokubira. Imana yacu nidutabare bene data bakunzi ba kino kiganiro igitondo gishasha tuno musi. Nibino jambo rero nari mfise, sinzi ingene bimeze. Mbega uravye cagihe wihana, cagihe watangura urugendo ruja mu ijuru, uko wasenga, uko wihangana, ukwizera wari ufise, ukwiyubara wari ufise, ukwirinda wari ufise, ivyamwa vyiza wari ufise, ibikorwa vyiza wari ufise, ingene witanga, ingene wakorera Imana, inzara n'inyota byo kugororoka wari ufise, ingene wumva yuko tagomba ko hari ikintu na kimwe cyo gutandukanya n'Imana. Mbega uravye usanga n'ubu niko bikimeze. Ubwo ntiwapungukiwe, ubwo ntibyagabanutse, ubwo ntibyateye bizima muri wewe. Iri jambo ritumbere kukubwira ngo raba neza, usubire wiyumvire, urabe kahise kawe mu bugingo bw'ikemu, uko wakorera Imana, uko wihangana, uko witanga, uko waba hafi y'Imana, uko ijuru mwari mufitanye imigenderanire myiza naryo, urabe ko ariko bikimeze. Kuko urashobora kwihenda, urashobora kwihenda ukamera nk'abantu bakristo bo mw'ishengero ry'Isarudi, ukabona abantu bazi ngo naka n'umuririmbyi mwiza, naka n'umukozi w'Imana mwiza, naka ibyo bimeze neza. Ariko ugasanga intaha abantu bariko baragushingira ni yakahise ka kera, ariko intahe ya kubu, intahe iri actualize, intahe igiriwe miza juru, ikabivuga ngo nta bikorwa byiza ugiye gusozera imbere y'Imana. Naho abantu bazi yuko uri umupasitori, naho abantu bazi ko uri umusinzi, naho abantu bagutinyira ya minsi 40 bahora usenga, ariko bo ntibazi yuko wabihevye, ntibazi yuko wabivuyemo, ntibazi yuko waguye, ahubwo atabikorwa byiza ugiye gusozera imbere y'Imana. Ugasanga abantu ntibabizi. Rero niwabiraba ugasanga harabayeho gusubira inyuma, harabayeho kugwa, harabayeho kubivamwo, ndaguhanura ngo tubwire Imana ati Mana sanza atabikorwa byiza, nanjye ndagomba sozera imbere zawe. None ndakwingize ngo mbabarire, amaraso yawe amboneke ko kubera nsanze ntahe mfise. Ibyo nobwira abantu, ibyo noshingira ko intaha abantu ni byakahise ka kera, bya bindi byacagiye. Ariko ubu narahindutse, narabivanze n'ibyaha, narasubiye inyuma, naraguye. Ndakwingize ngo mbabarire. Nibabwira Imana rero Mana numbabarire, Imana ikikubabarira, ikikweza, ikikwemera. Ni intumbero kino kiganiro igitondo gishasha tuno munsi, nikukubwira ngo suzuma neza, urabe, ugire ube maso, ukomeze ibisigaye bigeze ku mfiro. Hari ibyamaze kudenduka utoba ugikiza, hari ibyo utoba ukigarura, hari ibyamaze kononekara, hari ibyamaze kubora, hari ibyamaze kuba umunuka imbere y'Imana. Ariko
ibi bikeya bigisigaye uhabwa nuko inzamba itaravuga, uhabwa nuko utarapfa, uhabwa nuko ukiri muzima, ibyo bikeya nugira ube maso ubikomeze kugira ngo nabyo ntibipfe. Gira ube maso ukomeze ibisigaye byagira bipfe, ahandi ho nta na kimwe ugiye kuzoronka wireguza imbere y'Imana, ahandi ho nta na kimwe ugiye kuzoronkera ingero mu byo wari warakoze byose. Kubera iki? Kubera kutazoba wikosoye ngo ubwire Imana ngo Mana sanze bwa bundi naraguye, ibikorwa byanjye byose byarononekaye. None n'ano majambo n'umuhigwe umuntu iyo yumvise ijambo ry'Imana akumva riramuraba, akumva hari icyo rimuhanuye, akumva hari ibyo rimubwiye, akavuga ati Mana ndakwinginze ngo mbabarire, amaraso yawe mboneke. Iyo umuntu n'umuhigwe Imana izomugirira neza, Imana iramuha umugisha, Imana imusubiza mu bana bayikunda, izina ryiwe ryandikwa mu gitabo cy'ubugingo, kandi uyo imuhira kwa Data wa twese mu ijoro, ya mazu menshi Yesu yasize avuze nawe iyiwe ibamo. Ariko n'umuhombe ubyumva akabifata ibisanzwe, kandi yumvise yuko ibyavuzwe bimuraba, yumvise ko havuzwe ibyo kugwa, ibyo gusubira inyuma, ibyo guhororokerwa, ibyo kuva mu byizerwa, hanyuma akavuga ngo nta ngorane nzoba ndihana. Uwo muntu n'umuhombe, kuko Yesu ataraza, inzamba itaraza, urupfu rwoza agapfira muri ibyo byaha, maze bikavuga ngo nta bikorwa byiza wasozereye imbere y'Imana yawe. None rero ingero y'umwana ikwiye mu magodo kuyo muntu n'umuhombe, ariko Imana igomba kuba umuhombe. Mwene data ukurikiranye kino kiganiro gitombe gisasa, Imana igomba yuko wihana ukezwa ugatunganira Imana, hanyuma ibikorwa byari bisigaye bigasubira bigahembuka, bigasubira bikaba bizima. Erega hamwe wosubira ukaba maso ugahanira gukomeza ibisigaye, byokunda amasengesho agasubira akadudubiza muri wewe, byokunda indirimbo zigasubira zikadudubiza, byokunda imigenderanire yawe n'Imana myiza igasubira ikahaba, byokunda ugasubira ukabwirwa n'Imana amabanga y'ibigiye kuba, byokunda ugasubira ukarota inzozi zivuye ku Mana, byokunda hamwe wokwemera ukavuga ngo nanjye niyemeje gukomeza ibyari bisigaye byagira bipfe, kugira ngo ndabe yuko noronka na bikeya mfunguza umwanya umwete. Nuko rero n'ano majambo dusenga Imana kuzosha mu kiganiro igitondo gishasha c'ubutaha. Mwarimo turamenya na jewe Janvier mwene Somani Irambona, sanzwe ndabatunganiza kandi nkabashikiriza kino kiganiro. Mwami Yesu tugushimiye ku bw'ano majambo twumvise, atubwiye ngo nidukomeze ibisigaye bigira bipfe, kuko ahandi ho bitabaye gutyo nta bikorwa dufise bigiye gusozerwa imbere yawe. None rero umuntu wese yumvise rino jambo akavuze ngo Mana mbabarira, erega naraguye, nkomorera, naranyazwe, narasubiye inyuma, naradendebukiwe, sigaye mfise intege. Nk'umuntu avuze gutyo, umuntu yihanye, uwihanye wese arababarirwa, uciye bugufi wese arababarirwa, ukubwiye ibyaha yakoze akavyatura nawe uramubabarira ukamusubiza ko imbabazi, hanyuma agasubira kuba uwemewe mu nyonga zawe. Ndakwinginze ngo umuntu wese yihanye, umuntu wese aciye bugufi kubwa rino jambo, umuntu wese avuze ngo nanjye nsanga hari ibikorwa byamaze gupfa, nahora nkora bizima byiza byo kugororoka, ariko byamaze gupfa, ariko ko numvise ko amahirwe akiriho, nanje ngomba kugira ngo subire nkomeze ibisigaye bigira bipfe. Uyo muntu tumugendera, tumugirira neza. Urakoze, ibyo ugomba byose bishishikare kutubako. Aba bakunzi ba kino kiganiro wirigwane nabo mu bikorwa byose bagiye kwirigwamwo, ubire kubabe hafi mu izina ryawe gera Kristo Yesu, no tubyizeye. Amen.